Osian, yn syml, sy'n mae'r paratoad yn mynd, mae'r gêm fawr yn agosau. Ie, da iawn, gafon ni wythnos da fo'n gilydd yn codi lefel a ffitrwydd. Am ballu chwaraewr heb chwarae yr rhai wythnosau, felly oedd wythnos dwytha yn bwysig ac ar ôl y toriad dros y penwythnos mae pawb yn ôl i mewn, edrych ymlaen ac yn awyddus ac yn ffyddiog ac yn edrych yn fawr iawn at tuag at nos Wener wrth gwrs. Dim toriad i bawb ar y penwythnos, mi o'ch chi'n gwylio Gwlad Belg yn ennill yn Ffrainc, Mharis. Os oedd unrhyw un yn mynd yn orhyderus, dwi'n cymryd bod nhw wedi atgoffa pawb o'r hyn sy'n wynebu Cymru nos Wener. Yn hollol ac mi oedden nhw ar ei gorau hefyd ac mi oedd hi'n gêm gyfeillgar gystadleuol oedd yn braf i weld ac yn sicr dwi'n meddwl bod nhw'n chwarae'r pêl-droed gorau maen nhw wedi wneud i fod yn onast oherwydd roedden nhw, mae ganddyn nhw'r unigolion, mae ganddyn nhw'r pŵar, mae ganddyn nhw'r cyflymdra, mae ganddyn nhw'r chwaraewyr sy'n gallu mynd drwy'r canol, mae ganddyn nhw'r taldra. Felly, da ni'n gwybod fod ti'n mynd i fod yn andros o dasg i ni. Ond da ni'n gwybod beth sy'n rhaid i ni wneud, da ni'n brofiadol, di chwarae nhw 2 gwaith yn barod, gwybod be i ddisgwyl, ac hyd yn hyn mae'r paratoadau'r cynlluniau yn mynd fel ydda ni'n dymuno iddyn nhw fynd. O edrych o'r tu allan ar y garfan, chi'n teimlo bod na hwyl, chi'n teimlo bod na hyder hefyd. Yw yna wir, ydych chi'n teimlo hynny ymysg y chwaraewyr? Yndi, wrth gwrs mae canlyniadau yn magu hyder. Ac nid yn unig y canlyniadau, ond y perfformiadau hefyd, a mae'r perfformiadau di mynd o nerth i nerth. A dyna'r unig beth allan ni fod yn ei reoli, ydy'n perfformiad ni. Ac dyna dyn ni'n ganolbwyntio arno fod ni'n perfformio hefo'r bêl, bod ni'n perfformio heb y bêl, a fod ni'n perfformio hefyd pan mae'n yn yr trawsnewid o un i'r llall. Felly dyna'r pethau sydd yn bethau da ni'n gallu rheoli, gallu ymarfer, darparu ar ei cyfar. Ac os gan i'r perfformiad yn iawn, yna mi da ni'n ffyddiog. Cadw'ch pennau, mae'n siŵr i'ch swydd chi a'r chwaraewyr, mae pawb arall yn colli'ch pennau. Ych chi'n ymwybodol o'r cyffro o di allan. Ych chi'n defnyddio hynny i fwydo'r chwaraewyr? Yn hollol, da ni wedi disgwyl yn hir i gael y sylw ac i llenwi'r stadiwm fel ydym ni'n llwyddo i wneud. Ac mae hynna wedi cymryd lot o waith gan y chwaraewyr i gael pawb i goelio unwaith eto ac i fod yn ffyddiog. Felly croesawu'r sylw, croesawu'r disgwyliadau, croesawu fod yna awyrgylch ffantastig yn mynd i fod yn Stadiwm Caerdydd nos Wener. Ac gobeithio gallan ni wireddu y dymuniad yna sydd gan bawb i fod ni'n dal i bigo pwyntiau i fyny oherwydd da ni'n gwybod bod ni wedi rhoi sylfaen dda mewn lle, ond da ni'n gwybod fod y gwaith calad i gyd o'n blaen ni. A just yn ôl, mae pawb yn sôn am Bale, mae pawb yn sôn am Hazard. Mi oedd un dyn eitha enwog ar eich cwrs y ffordd i chi, Thierry Henry, yn dweud angofiwch am y ddau na. Pawb arall sy'n bwysig, fe mor wir chi'n credu yw hynny? Wel, da ni'n seliedig ar berfformiad y tîm. Mae bob un o'r chwaraewyr sydd yma'n holl bwysig i ni yn y paratoada. Ac da ni'n gwybod fod ni angen bob unigolyn sydd ganddo ni i chwarae ran pan mae'r cyfle yna'n dod. Ond wrth gwrs, pan mae gen ti rhywun fel Gareth, a pan mae gen ti rhywun fel Aaron Ramsey, chwaraewyr arbennig yna, wrth gwrs mae hynna'n rhoi hyder ychwanegol i bawb. Ond da ni'n gwybod hefyd allan ni ddim ennill gema efo'r un neu ddau unigolyn yna. Mae rhaid i bawb fod yn barod i berfformio a cyrraedd y lefel yna. Osh, na gysda fi wedi pob lwc. Diolch yn fawr. Diolch o galon.